بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatly jamaat, barыңыздарга бүгүнкү Курбан айт маарек болсун. Айт намаз окуймун, Аллах буйруган, пайгамбар көрсөткөн ыкма менен, жол менен, эреже тартип менен окуйун деп атайын. Сажда кылуу үчүн таштап келген кадамыңыздардын санынча Аллах Таалам биз эсептей алгыс соопторду жазсын. Келе албай калгандарга, себеп менен келе албай калгандарга, ооруп жаткандарга Аллах Таалам шифа берип, кийинки жылдарда биздин катарыбызда алар менен толуктасын. Бүгүн башына бир кырсык түшүп, чукул чакырык менен жолго чыгып кеткендердин да Аллах Таалам сафарларын байсалдуу кылсын. Жакындарын жоготуп отургандарга Аллах Таалам сабыр берсин, сабырларына жараша соопторун мол кылып берсин. Мага кече бирөө шашылыш чалып, ушул эки айттын кимиси өлүктөрдүкү, кимиси тириктердики деди да. Ушундай бир тайкы түшүнүк сөз бар эл арасында. Кимисиники экен билбейм, эми ошол бир айтты тирүүлөрдүн майрамы, экинчи айтты өлүктөрдүн майрамы деп бөлүшөт да. Негизи орозодон кийинки айт намаздагы айт, бүгүнкү айттагы жалаң тирүүлөргө. Тирүүлөр. Маркумдаргачы десе, маркумдарга сиздин кайрымдуулук кылып, сообун аларга арнооңуз, Куран окуп, зикир кылып, сообун аларга арнооңуз ошол өзү майрам. Алар үчүн дата, күн белгиленген эмес майрам. Сиз баласысыз атаңыз менен апаңыздын. Маркум болуп өтүп кеткен, алар азыр жер астында, кара жер жамынып. 5 вакыт намаздан кийин эстеп, Ихлас сүрөсүн 3 жолу окуп, зикир чалып, сообун арнасаңыз, сиз аларга демек бир күндө 5 жолу майрам тартып аласыз. Ал мунусу өлүктөрдүн, тегиниси тирүүлөрдүн майрамы деген түшүнүк таптакыр жок шариатта. Ал эми бүгүнкү Курбан айт, ал ынтымактын майрамы. Курбан айт, ал ынтымактын майрамы. Анда сөз башынан болсун, угуп көрөйлүчү. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллам: "Масалул муъминина фи توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى صدق رسول الله." Чыныгы момундар, чыныгы шумана, ак көз, кара көз баарыбыз отурабыз. Чыныгы момун мусулмандар бири-бири менен дос болууда, бир тууган болууда, бири-бирине мээрим төгүүдө бир дене сыяктуу болуусу шарт деди. Бир дене. Эгерде ушул бир денеден кичинекей эле бир мүчө зыркырап ооруп калса, анда калган мүчөнүн баары ошого аза күткөнсүп, көз уктабай калган дене таң аткыча ысытма менен таң аттыргандай. Биз бүгүн бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, ынтымакка келе турган деңгээлге жеттик. Жалпы дүйнө жүзүндөгү момун мусулмандар. Анын өң түсүнө, анын амалына, мансабына карабастан. Ошондон Аллах Таала өз сөзүндө: "Ва тасиму бихаблиллахи жами'ан ва ла тафаррaqu садақаллахул азим." Аллахтын алдынан силерге мээрим катары узун түшүрүлгөн аркандын айланасына чогулуп ошону бекем кармагыла. Силер кармаган аркандын бир учу
Al Allah'ın aldında. Siler Allah'ın aldından silerge düşürülgen merim arkanın bir uçun bekem karmagıla, siler karmagan arkanın arkı uçu Allah'ın aldında. Al kaysıl arkan, emne olgan arkan dese, Allah'ın düşürgen kitebi olgan Kur'an'dın aylanasında çoğulgula. Çaçıranda olboğula, tegi aytıptır, bunu aytıptır dep, Allah ayttı dep barınar, Allah ayttı, Allah tıydı, Allah buyurudu dep bir kitapga jeyin algıladı. Mına bunu çınık ıntımak deydi. Bugün ıntımak bolganda şunu oturabız. Bolbosa har kimimiz özümüzdün үйün içinde okuy berbey bilek. Ayıl bolup, köçe bolup, eşmatlar biyakta okuytken, taşmatlar biyakta okuytken üy bilösü menen dep otur vermek bizde. Mına oşandı ıntımak ketmek. Mına al bugünkü ayet namaz, bul ıntımaktın mayramı. Kanday ıntımaktın mayramı eken? Kantken de dep soraşınız mümkün da. Sabahın yürüyüşünde düşünös buyursa. Kerek olsa Allah Teala kıyamatta da sorayt bizden. Allah Teala kıyamatta bir soru veret. Anı Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aldın Allah şenti bizge jetkirdi. Ya ibn Adam maridtu felem ta'udni. Allah kıyamatta ey adam urpağı, ey adam balası, men bir gün oğrudum. Felem ta'udni körgöne kelgen joksun. Tirü elen, kulak murdun so, densoluğun bışık. Men bergen abanı jutup attın, men bergen rızkıdan jeyip içip attın. Tünde uyku, gündüzü jumuş. Biroq men oğrudum. Nege meni körgöne kelbedin? قال يا رب كيف أعودك وأنت رب العالمين ey Rabbim o Rabbim kantip senin görgönü var etelem sen alamların Rabbisi olsan o Rabbim kayerin örüp atat nege kınkыстап kaldın dep barmak bilem kantip men düşünbey atam deyit bende dep atat. قال الله جواب بيرتات غيره أما علمت أن عبدي فلانا مريض فلم تعده bilesin esinde var menin balança uulu balança degen bendem sana tanış orup kalmadı böyle bari körgönü keldi kavar aldı biroq sen bargan joksun sen bargan joksun. أما علمت أنك لو عدته لوجدتني عنده bendem bilbedin. Oşolor katarla sen dağı vaktını koratıp, kısk vaktını koratıp, barıp, belek berbesen dele. Jemek içmek alıp barbasan dele. Oy akbalınız jakşıbı. Oğurup kaldı da okutum. Jakşı bolunuz, oğurubağınız dep kiçine göңүlүн kötörüp aldına bar oturup koygonunda menin bugünkü saňa bolgan keçirimim menen merimimdi oşonun aldına ne bak taap almaksın dep atat. Bugünkü kıyamatdagy dep atat. Oor abalga menin merimim, ırayımım, keçirimimdi oşol bendemdin aldынан taap bugün özüň alıp gelmeksin. Başlığına salıp alıp gelgen siyahtı öyle. Oşonu menen beyişke girmeksin. Ya ibn Adam istata'amtuk felem tut'imni. Ey bendem bir gün men kursağımı açıp senden jemek suradım, tamak suradım. Bergen joksun. Ya Rab ve keyfe ut'imak ve ente rabbul alamin. Ey Rabbim alamların jaratuvчусу bolsaň, saga kantip tamak jedir etelem. Kantip toýgoz etelem, kantip tamak ber etelem. قال أما علمت أنه استطعمك عبدي فلان فلم تطعمه أما علمت أنك لو أطعمته لوجدت ذلك عندي Bir günü sana eşiňdi çertip, göçödön
Kir alakanın sunup, kavağı salınkı bürö jemek suradı, susunduk suradı, kiçine tıyın suradı, gömök jardam suradı. Oşonun özөгүн өлдөй turgan bir-iki tiştem berip koygonunda, bugünkü gündögü menin keşirimdi oşol bergen tişteminden je tigi alakanın sungandın yüzünün jılmayışından tapmaksın dedi. Yebne Adem istesqaytuk felem tesqini. Ey bendem, bir gün ayavay tangdayım katıp susadım. Senden su sorasam berbedin. Kal, ya Rab keyfe asqik ve ente rabbul alamin. Sen alamların Rabbisi jaratıyorsun. Sen Allah bolsun. Sen Kuday bolsun. Kantip sağa su vermekmin. Kal, istesqaka abdi fulan felem tesqih. Ama inneke lev saqaytehu vecette zâlike inde. Ey bendem, esinde mi? Kolunda susunduğu kandırıp, su boyunda turganыңda, senden su surap geldi biri. Özüm su içeyin, malımdı su qarayın, jerimdi su qarayın dep. Sen köktüğün tayanıp bergen joksun oşoga. Eger doşonda su verip anın susunduğun kandırıp, ıraatçılığın alıp koygonыңda, bugün menin ıraatçılığımı sen oşol sebepti almaksın. Karan kağılayınlar. Biri-birimizin kadırыбызды biz ölgönde bilebiz. Hazır ança bilbeybiz. Oşol sebepten mürübüzgө kötörüp alıp jakınыбызды mürüzöge alıp barganыбызda argastan aytabız. Argastan kutuluş üçün je janımızdagı kişiden uyalıp kanday ele jakşılar. Atam kanday ele dese, jakşıla. Anı dağı sen çın yürekten aytpaysın. Uş el kadar, jakşıla. Auşa jakşıla degen sözün tirүү кезинде nege aytpadың, nege su vermedin, nege kabar albadың? Bugünkü mınavul kurban ayt, oşol jakşıla degen sözdü aytıp үйrөнүү üçün, bürölörgө oşonu aytıp jetkirүү üçün, özümüz jakşı bolуу üçün, alar menen jakşı mamilede bolуу üçün Allah taraptan bizge buyurulgan bugünkü aytmayram uşul. Aytmayram söz türde ele kurbandık soyup jep kursak toy gozalуу emes. Oşun üçün Allah subhanahu ve taala öz sözünde وَجَبَتْ مَحَبَّةِ لِلْمُتَحَابِّينَ فِيَّهِ وَالْمُتَجَالِسِينَ فِيَّهِ وَالْمُتَبَاذِلِينَ فِيَّهِ وَالْمُتَزَاوِرِينَ فِيَّهِ الْيَوْمَ أُظِلُّهُمْ فِي ظِلِّ يَوْمَ لَا ظِلَّ إِلَّا ظِلِّهِ. Kıyamatta Allah Teala'm bugünkü menin süyüm, razıçılığım, menin razıçılığımdı amanat dünyada jürgöndö, öydö görüp, dostoşkondorgo bolat dedi. Menin razıçılığımdı öydö görüp, mansabına tayanmastan özün tömön alıp, özünün jakır bürönün mürüsünü tigizip, çoğup oturganlar üçün bolat mıneke. Çoğu oturup atabız. Ubaqtısın, akçasın, bir-birinin göңülün sarıp toğandarga bolat. Oğurup kasa, koy kavar alıp keleyinde biri-birinden kavar alıp ziyarat kılgandarga bolat. Menin keçirimim, menin ırayım jana süyümü dep Allah Taala kıyamat üçüntüp aytadi. Hiç kimden, hiç kanday jardam bolbogon bugün men alarga özümdün jardamını berip ırakıtka çıgaram deydi. Karan. Çınığı kurban ayttın ışkına düşüp kalgan. Kurbandık soyup, anı menen jetim jesirlerdi, kede kembagaldardı sүйүнткөнгө adattanıp kalgan insan, bugün namazdan keyin barıp soyula turgan kurbandıkты bir ay murda alıp үйрөнүp kalgan.
Алар 2 ай мурда алат. Семиртип, пайгамбардын сүннөтүнө ылайык жемдеп, аябай кашып, жууп, тазалап. Анткени Аллах Таала өз сөзүнө estağfurullah, "Лен теналул бирра хатта тунфиqу мимма тухиббун", садакаллахул азим. Өзүңөр жакшы көргөн нерседен өзгөлөргө да бөлүшмөйүнчө эч качан силер ийгиликке жетишпейсиңер деген. Өзүңүз бир куйрук, бир боор, майлуу эт чайнаганды жакшы көргөн өзгөлөргө ошол жакшы көрүшүбүз керек. Estağfurullah. لا ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم صدق الله العظيم. Көпчүлүк айтат да, курбандык союудан максат эмне? Базарга кирсек, даяр союлуу, тереси шылынган, мыкты, барып тандап аласың, тушалар турат дейт да. Төнүнбү, уйдунбу, койдун, эчкинин тушасы болсо дагы, шагыратып алып келсе дагы ал өтпөйт. Курбандыкта эң негизгиси ниет кылып сатып алып, ниет кылып союп, канын агызуу шарт. Ушул эсиңизде болсун. Азыр биз намазга келе жатканда кээ биркилер шашылып, өткөн жумада айткандай, бир ок менен 2-3 коен атып үрем деп, ел келип калгыча казанга салып койгула, бышып калсын, намаздан келип эле атамдын жылдыгындагы сорпо менен этти жеп чыгып кетишsin деп, таң азанда союп койгондордун бүгүнкү жандыгы ал курбандык өткөн жок, ал жөн эле эт. Ал курбандык эмес. Адал жей беришsin, бирок курбандык эмес. Азыр намаз окуп бүткөндөн кийин барып союлган жандык ал курбандыкка өтөт. Аллах Таалага силердин сойгон курбандыгыңардын лухумуха этинин да кереги жок. Аллах Таала этке муктаж эмес. Анткени Аллах өзү жаратты бизди. Ошол жандыкты да өзү жаратты. Вала димауха, каны да керек эмес. Каны да керек эмес. Ети да керек эмес, каны да керек эмес, майы да керек эмес, териси да керек эмес, эч нерсеси керек эмес. Неге союп атасың анда? Валакин яналуху тaqwa минкум. Сен ошол жакшы көргөн жандыгыңды союунун аркасында Алладан корккон таквалыгың керек эле Аллах Таалага. Таквалыгың, коркуң, Аллах Таалага болгон жагынууң, Аллахтын буйругун өзүндөй кылып аткарууң Аллахка жагат эле. Дал ушул керек эле деп атат. Аллах Таала сенин ошол таквалыгыңа ыраазы болуп, кыяматта сага мыкты мамиле кылат. Эмнеге? Аллах өз сөзүндө Саудубилlah. Инна акрамакум индаллахи аткакум садакаллахул азим. Аллах өзү айтты. Менин алдымдагы эң сыйлуу орунга арзый турган араңардагы эң такварагыңар деген. Эң таквараңар. Аллах буйруптур десе, чуркап барып аткара бер. Аллах тыйыптыр десе, андан обочолону кача бер. Ушуну таквалык дейт. Эмнеге соёт экен, ошону сойбой эле койбойбу деп чукулана бербе. Канчалык чукуланып сүйлөй берген сайын Бакара сүрөсүндөгү атайын баяндалган Исраил коомундагы бир урууга түшкөн оор акыбал түшүп калышы мүмкүн. Айт дейт Аллах Таала. Кул айт. Estağfurullah. İnna salati ve nusuki ve mahyaya ve mamati lillahi rabbil alamin. Sadakallahul azim. Aytqın ey Muhammed. Inna salati mınavul menin azırkı okuy turgan ayt namazım. Allah'ın razılık üçün okup atam. Uşul ayt namazды okup barsam, sibеттен үлгөтө келип калсын дегендер адашат. Чын. Азыр чында эле biz кээ бир нерсени колко кыла коебуз. Адымнерден тоссун эле бир гай. Намаздан чыктык эле. Намаздан чыкты, ал деле намаздан чыккан. Ал гайдыр намаз окуду да. Окуган намазыңды колко кылба деп атат бирөөгө. Окуган намазыңды Аллах үчүн деп. Ошон үчүн мынеке. Инна салати албетте менин окуган намазым, ва нусуки сойгон курбандыгым, ва махьяя тирүүлүктөгү жакшы кыймыл аракетим, ва мамати керек болсо ла илаха иллаллах Мухаммад Расулуллах деген өлүмүм дагы аламдардын Раббиси болгон Аллахты ыраазы кылуу үчүн. Карабайсызбы?
Alamdardın Rabbisi bolgan Allah'ты razı kılуу üçün. Bugünkü namazыбыз Allah'ты razı kılуу üçün. Kurbandığыбыз Allah'ты razı kılуу üçün. Jaşoobuz, tirүүлүгүбүz Allah'ты razı kılуу üçün. Ha ölümübüz dagı Allah'ты razı kılban ketiş gerek. Jön ele toň koyup bilip kalbay. La ilaha illallah Muhammed Rasulullah dep. Oşon üçün paýgambar aytkan. Men kana ahiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal janna. Kimdin akırkı sözü la ilaha illallah bolsa Allah andan razı boldu. Hiç neseden kıcalat bolmasın al beyişlik boldu dep atat. Estağfirullah. Vel buduna ja'alnaha lakum min şa'airillahi lak min şa'airillah lakum fiha hayr. Sadakallahul azim. Töölördi siler üçün Allah Taala'nın bir belgisi katarı jaratıldı. Tö bir ukmuştuğuday jandık. Bir örköçtüğü var, nar degen eki örköçtüğü. 15 bir günden 15 günge çeyin, bir günden 20, bir günden bir ayga çeyin su içpegen töölörü var. Özünün bölügüne karap. Lakum fiha hayr. Töödö siler üçün ebegeysiz çoň jakşylyk bar. Jünü var, terisi var, mayı var, eti var. Al çöl kemesi. Jügüň dartyp alıp çygyp ketesin. Sodagerlerden unası jana ulosu. Fadkuru ismallahi aleyha savaffa. Töölördi tik turgan abalda, töölördi tik turguzgan abalda Bismillahi Allahu akbar dep bıçaktı tartkılady otat. Töölördi turguzup soýat, yaxşı bilesizler. Töö iki jerden soýulat. An-nahr, az-zabh dep. Birinciden munol kökürekten soýulat, ikinciden anan te alkymdan soýulat. Töö iki jerden soýulat. Ankara moyun uzun da. İki jerde tamır kesiliş gerek. Fadkuru ismallahi aleyhi savaffa. Töölördi turguzgan abalda Bismillahi Allahu akbar dep bıçaktı tart. فإذا وجبت جنوبها فكل منها وأطعموا القانع والمعتر. Men aytkan tema dal uşul ayatın içindele. Kaçan tö jığılıp jambaşı menen jerge jatkanda jakşylap teresini sıyırıp şılıp etin müçölöp anan özüň je andan keyin özüň jegende ne at'imul qani' oşol tö soýdyň bu uýbu koýbu eçkibi bayga dagı ber deyt qani' bayga dagı ber bul bay buga berbele koyun dep attap ötüp ketpedi dip atat. Allah Kur'anda buyurgan bayga dagı ber kurbandygyňdan vel mu'tar kedeyge dagı ber dedi karagla. Dal uşul kurban aytda kurbandyk eti elde ajratpayt, elde ayırmalabayt da. Görüp atasızbı, uğup atasızbı, düşündüňizbi? Kurban ayk bul ıntymaktyn ayı. Mineke, muna ol jerde bir bay, siz muna olsuz, muna ol jerde bir kedey. Bergen Kudayga jagıptır deyt. Tokoştuğu bala süýmen çykdy degen söz bar. Bergen barına jagatda. Baydele al bay bolgonu menen sizdin oşol bayağı bir kılaram etiniňizdi aýybay şirin jeyt. Mineke, siz muna ol jerdesiz, bay koşnaňyzyň ol jerde, muna ol jerde bir jetim jesi bar. Şudan atda ötüp ketseňiz, ay, geçe bir koy jetelep kirip ketken ha, dep güýösü aýalyndan soraýt, kagılaýynlar. Kurbandyk kıldy şul. Dep ümit kılıp kalat. Oşal sebepten sözde bergile dep atat Allah Taala. Wa at'imul qani' vel mu'tar. Soygon kurbandygyň etin elde ajratpay bayına da kedeyine de tek kişi ber dedi mına. Tek kişi ber. Kezalike sahharnaha lakum la'allakum tashkurun. Özü jandyklardyň baryny sizlerge hyzmat kılуу üçin jaratganmyn dedi Allah Taala. Minesin zarul bolgan şurda soýasyň. Oşunun bary Hudaýga şükür. Allah'ım sana çeksiz şükürler bolsun dep maňa şükür kılууňar üçin jarattym dep atat.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا ضحى اشترك بشيء سمينين أقرنين أملحين. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer kurbanlık soyam dese söz türde bazarga barıp iki koşkor satıp alatılar. Bir demez ekönü satıp alatılar. Daro ekönü koşmak, uda satıp alatılar. Samineyn ekönten izdep jürüp semizin, akranayn ekönten müzü bolsun dep, emlahayni kögüş kara aralaşkanı satıp alatılar. Düşünüp atasız mı? فَاِذَا صَلَّى ayet namazını okup ve hataban nasa hutbanı okup bütkönden keyin anan üyüne kelip kanayım alıp kelgile dep öz kolu menen Bismillah Allahu Akbar dep soyat ele. Bирок Peygambarda bir adep sırtta turgan koçkorgo kurçutup atkan bıçağının önün üyge girip oğuzbay kurçutat ele. Karagıla. Bul dindegi en mıқты adep, malga bolgan adep. Peygamber soygonda Rabbim özümdün atımdan, üybülömdün atından dep soyup, ekinsin o Rabbim ümmetümdün atынан oşul koşkor soyuldu dep bizdin atımızdan soygon kagılayın. Oşondoy bolgan ulu peygamberimiz bar suyuptu. Bir toğanım. Oşon üçün Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah ketebel ihsan ala kulli şeyin. Allah Taalam çever mamileni bardık nersege buyurup koygan. Bardık nersege buyurgan. Süйлöşsen çever süйлöş. Mamile kılsan çever mamile. Uvadalaşsan çever mamile kıl. Jasasan çever jasa. Jassan sulu çever jasa. Çever degen bul büt bardığın kıntıksız. Sizler an orçasını aytaslar go безупречный деп. Oşonun kırgıçası kıntıksız, hiç kemtigi yok degen. Oşonu çeverçilik menen dep koyat. Bizde aksakaldar bagı mınyaktı burlamdı batıp, mınyaktı alamdı batıp, mınyak menen bir idişti odarıp algandar bar go. Tarın batpay. Mınyaktı alamdı batıp, jambaş menen bir bir odarıp algandar var. Mıntı burlamdı batıp, çıkanak menen bir insan sındırıp algandar var da, bunu usulsuz dep koyat, usulujak. İşte çeverdek bolacak şimdi jupunu. Deydi. Bardık nersege çeverçilikti yazgan. Jada kalsa deydi. فَاِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسَنُوا الْقِتْلَ Eğer de bir aram candıkты öldüre turgan bolsoňar, anı çeverçilik menen öldürgüle. Börünü tutup durup, bugün meni iki koyum jedin, sen meni iki koyum jedin, dep durup, bugün kıçkaç menen anın tırnağında julup durup, ketip kalıp, ana tuz sevip koyup, ertesi gelip, ölleksin be, dep durup, beşilik menen bir jağa sayıp koyup, kayra ketip kalıp, oşendi kıynama, öldürüp koy dep atat. Öldü, jedi de emalı, kursa kaçtı jedi. Öldürsün de koz öldür dep atat. Tars etip öldürüp koy, bul çetiri bile. فَاِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسَنُوا الذَّبْحِ Eğer de adal candıktı soya turgan bolsoňar, anda bıçaktı ayavay kurçutup durup, anın kulağına oğuzbay, anan şır tartsın dedi. Muna şol çeverçilik dedi. Kıynamasın. Kana din uşunçalık jetik. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kanday koşkor soydu ele. Jana jerde biz aytıp öttük. Semiz, müzdü, anan, emlahayn, kara, kögüş jünü var. Şunday koşkorlar bolat go, jakşı bir sonu. Emi Peygamber aytdı. Abu Sa'id al-Khudari degen sahaba Peygamberden rivayet kılatat. Bul anık hadis. Karap durun. Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yudahhi kurbanlık kılat ele. Bir kepşin bir koçkordu. Akrana müzdü, jakşı, semiz. Yandur fi sevat
көзүнүн муну тегереги капкара болгонду издеп жүрүп алат эле деп атат. Ак кой бар, ак. Эгерде баягы көгүш кара кочкор болбосо, пайгамбар издеп жүрүп, азыркы мисалы ак койдун арасынан дагы янзуру фи сават, көзүнүн мына айланасынын карасы болсо, жүнү түгү карасы болсо. Ва якул фи сават, тумшугу кара болсо, ва ямши фи сават, туягы, ва ябрук фи сават, тизеси кара болсо ошону алат эле. Түшүнүп атасызбы? Курбандык чалганда эми мындан кийин эми быйыл алып алдыңыз да. Агын, көгүн, кызылын аралашпай алып алдыңыз. Кийинкисине кичине издеп көрүң, сүннөткө ылайык кылып. Кичине издеп көрүң. Издемиш болуп коюң жөн эле. Алдын ала, окшошот экен деп бир-эки жерде, ошол окшошот экен деп алың. Эч кырдесе издемиш болуп дагы сүннөткө жакындаш керек да. Караң. Бардык нерсе өтөт, бардык жандык өтөт, бирок ар бир нерсенин өзүнүн жолу бар да. Анткени Ибрахим пайгамбар уулу Исмаил алейхиссаламга бычак тартып жаткан учурда Аллах Тааланын Жабраил алейхиссалам аркылуу жаннаттан алып түшүртүп берген кочкордун өң түспөлү дал ушул эле да. Дал ушул эле. Мүздү, көгүш кара, көзүнүн айланасы кара, тумшугу өтө билинип турган кара. Мына бул 4 туягы кара, анан тизеси кара эле деп атат. Эгерде ак кочкор болуп калса деле деп атат, ошол караларына бир аз көз жүгүртүп койгула деди пайгамбарыбыз. Түшүндүрө алдымбы? Аллах Таалам баарыңыздардан разы болсун. Мына бул Курбан айт, ушул ынтымактын айы. Анан дагы бизде бир түшүнүксүз бир адат бар да. Орозо айтта дагы, Курбан айтта дагы 7 үйгө чейин барып 8-синде бура тарт деген. 7-ге чейин бар, андан ашпа деп. 8-сине мен кыйла жыл болуп калды, ошентип айтып кетип барсак, бирөө мени жеңимден тартып, такыр болбойт деп туруп алса болобу? Такыр 8-син өткөрбөй койду. Кайсы китепти окудуң десем, жок, бизде ушундай. Бизде ушундай. Мен айттым, силерде экен го, бирок Куранда мындай эмес деп атып, араң жеңдим баягыны. 8-үйгө киргенден баягы өңдөн кетип тамак жебей калса болобу? 70-сине кирбейсиң ма десе, эгерде курсаң бош болуп, улам тияка барып келип жей бер. Эгер чакырса 9-чу, кошунаң чакырса 10-чу чакырса бара бер. Тарынтып албагын. Бүгүнкү Курбан айт ал ынтымактын айы. Таттуу тараткын, шириндик бергин, суусундук бергин, борсок бер, каттама бер, эт бере албасаң. Бул ынтымактын айы. Байга да бер, кедейге да бер. Сүйүктүү бир туугандар, бул Курбан айт бир жылда бир намаз окулган намаз болгондугу үчүн көпчүлүгүбүздүн эсибизден чыгып калат. Азыр жерлерде намаз окулуп атат. Азыр ушул тапта биздин Меккеден кеткен ажыларыбыз Минага келип калышты. Кудайга шүкүр, бир аздан кийин келип калат, 3 сааттан кийин алар дагы. Кече Арафатта болушту, биз орозо тутуп аткан учурда көпчүлүгү бизге дуа кылып сүйүндүрүштү, телефон чалышып. Түнү менен алар Муздалифа деген ачык асмандын алдында кумдуу белесте түнөшкөн сүннөттеп. Азыр аларда таң ата элек эми Минага келишет. Алар бирок айт намаз окуй алышпайт, аларга важип эмес, анткени мусафир болгондугу үчүн. Алар шайтанга ташырылып келгенден кийин алардын курбандыгы союлду деген кабар келгенге чейин ихрамда туруп турушат. Качан гана ажы башчысына силердин курбандыгыңар союлуп бүттү жамаатыңкы 50 киши дегенде бүт баарынан зуулдап барып, чачтарын алдырып, такбир айтышып, ыйлашып, дуа кылышып, баягы ихрамды чечишип, анан кадимкиден муна кийимди кийип алышып, эркин отуруп калышат. Бүгүн биз болсо мынтип кече алар Арафатта турганда биз кече Арафа күнү орозо туттук. Бүгүн алар Минада турганда биз мынантип өзүбүздүн мечитибизде туруп айт намаз окуган атабыз. Ушундай бир ыйык күн. Алардан кече жакында барганда эле биздин Меккеден барган бир аксакал кайтышып келип кетти. Аллах Таалам мээримин алсын, баарыбызга ошол жерге барып хаж кылып келип насип этсин. Бул айт намаз 2 рекет намаз, важип намаз.
Niyeti şunday. Allah'ım Kurban ayt namazın vacip bolğan takbirleri menen, je bolsa vacip takbirleri menen okuunu niyet kıldım. Uşul imamga uyudum, yüzümdü kıbıla karattım. Allahu akbar dep niyet kılabız da kol baylayız. Kol bayladı degende bilesizler. Subhanakallahumma ve bihamdik ve tebarak esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk degenden keyin anan 3 jolu Allahu akbar iki koldu janыбызга түшүрөбүз. Allahu akbar Allahu akbar dep kol baylap anan imam Fatiha anan Damm sure okup ruku sajdaga ketebиz. Ekinci reketke turgandan keyin imam Fatiha okuyut, andan keyin da Zamm sure. Uşul Zamm sureden keyin rüküge barardan burada da 3 jolu Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar dep 3 jolu takbir aytkandan keyin 4-üncüden rüküge ketebиz. Түшүнүктүү болду, адашып кетпейбиз, а? Бул эми эл эмес, кээде имамдар адашабыз өзү негизи. Элдин сүрө деген бар да, сиздин сүрүңүздөр охо. Кананда даярданалы, эл даярбы? Бизге бир 5 мүнөтүбүз бар. Айтмакчы, кече бир мындай окуя болуп калды. Ушул жакшылыкта жарышкыла деп өзүңүздөр айтасыздар. Бүгүн мен жакшылыкта жарышып биринчи келдим деп бирөө курбандыгын кече союп келиптир. Көрдүңүздөрбү? Анандайлар бар. Эч ким келе электе ушул баарынан мурда союп коеюн деп бүгүн союп келдим деп кече союптур. Мынандайлар бар. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям эмне деди? Ким айт намаз окуганга чейин жандыгын сойсо, курбандык деп ниет кылса дагы, ал курбандыкка кабыл кылынбайт. Ал адал, ал курсагын тоёзуп отурган эт болуптур. Жей берсин кыжырат болбой. Ал курбандык өтпөйт деди. Айт намаз окугандан кийин анан окулат. Анткени Аллах Таала эмне деди? Асаны биле фасалли ли раббик ванхар. Садакаллахул азим. Эй Мухаммад, Раббиңе арнап, Раббиңдин ыраазычылыгы үчүн 2 рекет айт намазын оку, андан чыгып ванхар анан курбандык сой деген буйрук бар да. Курбан айт намаз окулуп бүткөндөн кийин анан союлат. Баарыңыздардын бүгүнкү аруу тилегиңиздерди Аллах Таалам кемчиликсиз кабыл кылсын. Дагы бир жолу айт маарек болсун. Бүгүнкү айтка атайын жакшы ниет менен таштап келген кадамыңыздардын санынча Аллах Таалам соопторду жазып, кайра бара жатканда кетирген кемчилигиңизди Аллах Таалам кечирип турсун. Айт намазга, 2 айт намазга келүүнүн да сүннөтү ушундай. Келгендеги жолду бир аз айырмалап кайтасы эми. Сиздерден сураныч ушул сүннөт. Азыр келген жолуңузду, мына ушул жол менен келдиңиз, Алматинка жол менен. Берки тротуар менен келсеңиз, нар жагын өтүп алып барың. Ушул сунна айтып коеюн. Ушул сунна, бунун күлкүсү жок. Биякка кирип кете турган болсоңуз дагы, аркы бетке өтүп туруп, барып туруп светофордон солго бурулуп кирип кетесиз. А тиякка кете тургандар болсо, тиги аркы бет менен тротуар менен келген, алар муну тротуар менен чыгып туруп, анан аркага бурулуп кетсин. Ушул сунна. Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айт намазга келе жатканда да, кайтканда да дал ушул сөздөр кайталасын деген. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. La ilahe illallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Velillahil hamd. Dal ушул сөздү кайталаган боюнча буну үндү чыгарып айтат. Айт намазда үндү чыгарбай айтат. Ичиңизден айтасыз. А курбан айтта үнүңүздү чыгарып айтасыз. Уялбаң такбир айтканда. Унуткан киши, такбир айтсым келет деп ага эскертүү берип кетиң. Биздин майрам башка дин өкүлдөрүнүн майрамынан өзгөчөсү такбир менен Алланы улуулап келебиз жана кайтабыз. Аллах Таалам баарыңыздардан разы болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Амин. Аллахумма иннака афуун карим
tuhibbul afwa fa'fu anna ya rahim. Allah'ım bugünkü arı tilek menen ayet namaz okuyum dep kelgen bir tugandarımdın barının Allah Taalam den soluqtарын çın kılgın, niyetlerini yüzöge aşırgın, kemçiliklerini keçirgin, jamaatыбызга özüň bereke bergen. Uşul tapda den soluğum çın bolsa men ayet namazga barat elem dep üýünde, oorukhanada ontoп oorup jatkandarga Allah Taalam özüň şifa bergen. Bugün jakyndan aýrylyp bar bir özüň üýübüzdi Kur'andyn, sunnanın nuru menen nurdantqyn ya Rabbal alamin. Jeribizge, elibizge ıntymak, bir tugandyk, birimdik bergen. Bir rahmetike ya Erhamer Rahimin.